Pamiarsa, canang rumasuk sinalih tunggil sarana upakara majeng umat Hindu ring Bali sane kabuatang pisan nyabran rahina. Nincapnyane pangarga busung miwah sekar ngawinang arga canang taler sayan nincap. Yadiastun asapunika, panincapan arga canang nenten ngawinang krama wangde matumbasan canang. Kacunduk sareng tim liputan Bali TV ring Pasar Wangaya, sinalih tunggil krama sane madolan canang, Nini Gwen maosang panincapan arga canang boya sangkaning para pangadol sane nincapang arga canang sane kaadol. Sakewanten panincapan arga canang sangkaning pangarga busung miwah sekar sayan nincap. Minakadi sekar mitir, arganipun setiman kantos 50.000 rupiah kilo. Busung sane katahnyane wantah 17.000 rupiah aiket, nincap dados 25.000 rupiah. Sapunika taler sekar pacah, arganipun 30 kantos 60.000 rupiah kilo. Antuk punika Nini Gwen ngadol canang sane abungkus antuk pangarga 25.000 rupiah, madaging 25 tanding canang. Bati sane kapolihang kajantenang tipis pisan. Aduh, naik drastis niki, bisa mahal sekali. Kasihan lagi ibu-ibu harus mabanten lagi. Karena bunganya naik deras, ceper juga naik, terutama mitir mahal sekali. Biasanya dumun kan 20.000, sekarang sampai 50.000. Kalau orang Bali tetap aja numbas, cuma itu udah pidik nih, Kang, ya, beli pidik. Satios ngadol canang, Nini Gwen taler ngadol sekar cempaka, sandat miwah sekar jepun. Sakewanten pangarga sekar inucap nenten wenten panincapan. Indik bungkak nyuh gading sane polih kosong, mangkin sampun wenten malih kaadol antuk pangarga 8.000 kantos 10.000 rupiah abungkul. Saputra, Bali TV.